Иҳаҩсуа 29 шықәса ҳажәлар ирзаанагеит ахьаагьы, агәырӷьарагьы, аиҭашьақәгылареи аҭышәынтәалареи ирыцу руадаҩрақәагьы. Ажәакала, имариам ҳажәлар рнысымҩа. Ҭынч аԥсҭазаароуп 29 шықәса раԥхьа Аԥсны аҵеицәа аӡәк иеиԥш изеидгылазгьы. Уажәы ҳахьыҟоу Ҳаладатәи Ешыра ақыҭаҿоуп. Дахьиз, дахьааӡаз, ҳажәлар рзы усҟан илашарбагахаз ар рԥыза, актәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба араҟоуп анышә дахьамадоу. Аԥсынтәыла абираҟқәа ҳанацәа ирсыз, ргарашәа иациз, рнапы разқәа зхьысыз. Амемориалтә комплекс ахь есышықәсеиԥш сынтәагьы 12 шықәса раԥхьа иҳаԥхаз ахада игәалашәаразы иааиуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ Аԥсны анапхгара, аветеранцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, иҭахаз рҭаацәара, ашкол хәыҷқәа уҳәа ирацәоуп. Аиааира 27, 28 Аҟәа шьҭырхит ҳәа анҳаҳа, ҳаҷкәынцәа ҳзнымкыло аҟынӡа инеит. Уи игәырӷьарахеит, ихаҳҵару, ихаҳамҵару ҳзымдыруа, избанзар, ҳара арациала акәын ишҳауаз, ҳцароуп ҳәа шьоукгьы бналан ицазқәагьы ҟалеит, аха ҳкомандир, Бамбора ахьӡын са сахьыҟаз, уа ҳкомандир уахьгьы ацара аҭахуп, аха арагьы макьана ахырӷәӷәарҭақәа аҭахуп, иҟало ҳаздыруам, иҳәеит. Уи хашҭра зқәым ҭоурыхуп. Ушьҭахьҟа уанхәыцуа, уаназхәыцуа даара игәыҵшьаагоуп ҳаҷкәынцәа рымаха-рышьаха, еихыжәжәа иахьаҳзааргоз, иахьатәи аиааира иаԥымлаз ҳаӡӷабцәа ԥшӡақәа, ҳхәыҷқәа, ҳамаалықьқәа, ажәҩанаҿ иалаԥсаны зыԥсҭазаара иалырхыз, иахьатәи аамҭа аҟынӡа иназмышьҭыз, ари ргәалашәара оумакала угәаҟынӡа инеир залшом. Ажәлар иӷәӷәаны иҳаҵашьцоит Владислав Григорьевич дахьҳахагылаз, ари аҩыза ауаҩы дахьҳахагылаз, игәабзиарагьы уа ихжәеит. Ари ажәлар рҭахын, ари абас игәы аҵаҟны иҟан убри аҩыза амоментқәа, аибашьрахь ирҭахын еиҳа, нас командирам, ауаа аҭахара ианалага рхы кны ицеит, потому что это судьбы человеческие, это же не так легко. Ирзымгәаӷьит иҟан аҩыза аусқәа. Но ари зегьы уахгьы-ҽынгьы сводкақәа иоуаз, егьиуаз, конечно, это было очень тяжело для него. Ажәлар икашәмыжьын, ишәмырӡын, абри шьала иаагоу еиҿыхарақәа ауп, зегьы ыҟоуп, аха аҵыхәтәантәи абри шәазхәыцла, абри ҳацәмыӡырц азыҳәан. Иахьа иҳамоуп ҳаԥсадгьыл, ҳаԥшәымоуп ҳаԥсадгьыл аҿы. Даараӡа ихадароу ҭагылазаашьа. Убри пату анҳзақәымҵа, ҳазымтәгьы. Ҳанеидымгыла, иаҳцәыӡыр алшоит. Иҟазароуп аидгылара, насоуп аҭынчра аныҟало. Иҟазароуп аҳәоу еидгылара. Ҳауаажәлар еидымгылазҭгьы, ҳаҵахон аибашьра. Делегациала рҽеидкыланы, аиааира амш азгәаҭаразы Аԥсныҟа иаауеит хатә гәаԥхарала еибашьуаз, Урыстәылеи Нхыҵ Кавкази рҟынтәи иааз аветеранцәа Владислав Григори-иԥа дыргәалашәарц арахь абаҟахь имҩахыҵуеит. Иҳәатәума урҭ рлагала ду атәы аиааира амшы ааигәатәраҿы? Иазгәасҭарц сҭахуп, Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымш есышықәса Аԥсны ишазгәаҳҭо нанҳәа 15 аҽны. Я в Абхазию приехал, в то время, по-моему, приехал Азган Константинович, светлая память ему и остальным, кто приехал. Мы собрались на площади, нам объяснили, есть такой народ, абхазский народ, народ маленький, мы не даём его унижать, это у нас внутренности заложены фундамент. Если вы говорите, что поддержали вас добровольцы Северной Осетии, чеченцы, кабардинцы, все, кто был, никто вам не смог бы помочь, если вы сами бы друг себе не помогли бы, если вы не встали бы на защиту этой маленькой родины своей. Здесь старые, малые, все встали на защиту этой маленькой страны. Хоть страна маленькая, но дух большой у абхазского народа, поэтому как мы бы воевали, если вы не хотели бы воевать? Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа сазыхынҳәуа исҳәарц сҭахуп, аветеранцәа аӡәырҩы арҭ ашықәсқәа рзы аибашьра анеилга анаҩс, аекономикатә ҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы русура анагӡара шрылшоз. Аибашьра ахьцозаалакгьы ианынҵәалакгьы, аҭагылазаашьа зехьынџьара иуадаҩын, ҳа ҳҿы ишыҟаз еиԥш. Иашоуп, алафахәгьы ҳашьҭаӡамызт ҳара, ҳа ҳзышьҭаз ҳаԥсадгьыл акәын. Ҳара ҳанхацәоуп, ақыҭараҿы ҳақәаарыхуан. Аӡәгьы ҳизԥшӡамызт, аҳәынҭқарра акры ҳаиҭома ҳәа ҳазԥшӡамызт, ҳхы ҳахәон. Иҳамаз, измамызи ҳареи иҳамаз иҩаҳшон. Даара аамҭақәа цәгьын, аидгылара ҳаман. 13 мзы аибашьра, хәышықәса инарзынаԥшуа аекономикатә блокада. Ҳазҭагылоу аамҭазы мрагыларатәи ҳгәыла аҽаԥнашәоит ҳҭоурых, даҽакала аҩра. Аха иалшома уи? Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых знапы ианыз ҳауаажәлар рыԥсы ҭанаҵы. Асида Малиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аладатәи Ешыра, Аԥсуа телехәаԥшразы.